Shlama lochun b'neunten mugbe. Bedrijvig shlama lochun benditet Krasnodar atrat Russia. Anavan miakrantochun Жанна Юханова. Хамуниван пяшетун мупсырмы бидани хурзут катахнан хадуре умарзуевах катохун. Удю этлан архи мугбе мякра Борис Сулуханов, Амбрату, мякарта Елена, уби урхат скайп, мякра Володя, кат ади или джуатрат Свиден, ади бетхамзымах, дарах шлама аллу, у дарах шлама алчула атурает Свиден, у алчула бнеумтен кат бгзая у бшмайнина. Шлама лохун мякра Володя. Здравствуйте. Здравствуйте. Шлам алейкум. Шлам алейкум. رابع بغداية من قد منبر خاشيتا مدري بأورخة سكايب بغزايبن مدخرن قد نومتا مغبة قد شيتا الضابط يرخد ياريبا أنا خشلي لطرة روسيا 12 بعد خشلي جوبيتت ميا برتجانا وميقرا روبن ألكسانو أبي رابع باسيم اللي خمدر بوينتن من خطبة مغزيل وقاتي بدن يماني جدني دانات تبقلن بغدابيتو تبشمد ميقرا بورس ميقرا يلينا براتين وينو شكل مغزيل وقاتن مرون اخنا نتلان خزماني اخنا خدا بخشي بخ من سلام سينا بابن سابن وبراتي عبد بيته بيلينا جو أطرد روسيا من كلني شكله بشن الشكل إماشنا مقامات كل خومتها ومزملا من هنا بطل باشرة فيلم تشغيل أخوة بيخافص لتانا خربله وديو من بربا تتخاشي تجا دتري فيلم بشقالوه يقرأ بورس همزم ويقرأ تجلينا همزمة وإحنا نودخ بوقارو ويقرأ تجانا بوقارو هودا همزمخ أم خزمه يقرأ دكتور إيسا خدا بخش قد مجخو بخ إلي جو أطرد ألمانيا جو جرماني ومزمي بخ منه جو يماند بيتاينا بدو دخت فقتا بتجرب الكل بوقارد قد بيواينا لخا جدا تفقت يقرأ يلينا قاتي يقرأ بورس يقول خا دشنا خاقل يوم قلامتانا هنات يهوب يوم خارة مخرى أبو داري كروسيد نيبن ربما بنت المقبل شارينا كما تصور خوبان يقرأ يلينا عرب ميري دانت بلغن إيران ليلة زيدو سلام ليلة زيدو بابوسام دينا طاما إنه بدو خوبة إطلاقا خزمان وقاطعيك وقناشة ميكا تيتانا ميكا مطلع كل شكل خمتانا داك سكان تانا داك كل بي سيكوما بيطار وتشكيل تانا المجد مكتوب بخريشة داكتها نقرة مع البشرة ومع الخيرة كباب وسام وتحمل ترجمة خادكيك Лена Володя сказал, что когда мы встречались здесь у нас дома летом, он помнит прекрасно тот день, когда мы здесь встречались, очень долго снимали все, и ты подарила ему ручку, которую он хранит, и он очень тебя похвалил, потому что ты девушка, которая никогда не была в Иране, которая никогда не видела ни Ирана, ни Саляма, сохранила историю вашей семьи. Очень бережно все хранишь и знаешь всю историю вашей семьи. Очень тщательно все это оберегаешь и рассказала нам подробно про историю своей семьи. Он очень сильно тебя похвалил. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо, Раба. Спасибо. Мякра Володя, ахнам даях кат удю данохун Раба Хаджала. даях кат удю ихазуя хаджер азитун. Анатлохун букар. بلشت خامن دي همزميتون هل خشتوخم ومبر هذا شوكخ كاتوخم شيرين. أنا لبس نظام السبب على مقارب تشيت الضرب يديك لم يقرأ بورس يقرأ إلينا بالمغزين ونحشي تدفع من أنا أمزمة من أم يقرأ دكتور إيسا خدابش آمن يودني بمعنى بدو دخت منه كلني مقارن غاليت مكتوب طامة وقاوم بخمس لكينة بجبلون
تبارك هاي الصورة بالدا بيتويتد يقرأ خدا بخش أو دا خدا بخشينا داخلي لك تبت بينا أودا بسافر فريد ديوه بسافر أو هدف دار خدمة باسي مرابا وطارا يمتنو ما بخلطة تبليك وضايا وديو يقرأ يلينا بدأتيا وخانس مخبر منه أزل أو دا زويات التخابنيس. Он рассказал о том, что сейчас находится в Швеции, в гостях у своей родственницы, своей двоюродной сестры. И вот они все вместе, всем семейством готовятся поехать на этот праздник. И говорит, я сейчас не буду задавать вопросов, вы сами там все обговорите, все заново расскажете без меня. Я все прекрасно помню, весь наш разговор, который был летом. И я уже разговаривала с вашим родственником, который в Германии. Он сейчас находится не дома, по возвращению домой. Мы с ним свяжемся по скайпу, также будет у нас интервью вместе с вами и с ним. А сейчас тот потерянный фильм, который у нас был, нам надо заново записать вместе с вами. Вы расскажете о себе, представите себя. И после этого уже мы встретимся еще раз, уже все вместе. Он благодарит вас за то, что вот сейчас 2 минуты у него была возможность с вами пообщаться, и извиняется за то, что ему придется уехать. Ну ничего. Раба Басима, Володя, спасибо большое за ваше участие, за помощь. عبد باسي مرابا كت بيشل لبو خيوربت وبيشل لبو تخمون بدبود بيتويت دليناش وبيض ما تشختلون خزمانه وتشولش لوخ كت ما تشخت فعل خزمان. Это судьба, что мы встретили вас, и вы так здорово помогли практически мгновенно найти все то, что мы искали почти 70 лет. ما رشاويش نحن نطاوي خبر خزمانا وها من آلايت فكت من غدوست فيلان تيلا رتخا هم زملان مويدال تفكلان وجودالي خدش ما داكيك مش خير خزمانا. Дай Бог вам здоровья. على يامل خباسي موتا. أقرب قسيمة مقارنة تبدأ بقوة وإحنا باليتني لما تبرناش ومن قوم من إذا ودخل خامنيش دانا الدكتور وصلت كان عفرايا سأل لأن بعد الصورة بنيمتن وعمل خاجشرا من دعوة ودوع من دعوة تديما هموني وين خيوم خيا خيتا تبخوي دال من قربة خزخوي دال الصفخ من خبة اتفالوهم واتلوهم باسي مرابا أنا أديو خجمال يوزي ومسابب اتخازويا خلا خجو سويدن جوهم ديتر سودتيريا تاما بني أمتن جمينا بمزيخت شيتا خطة آتوريت اشتال بشبامو اشتي أربا هموني وين أتبقت بتوي سابب قد خزمان ديوفون بوجزودا مجخخلون متبقخلون بودال اخنن هجانا آتورايا خا يسوري خا جشري بالبرسوطة بريشي من دافرة دوافرة ناشم متبقخلون بودال خادو تجورتنا قاتم يقرأ بورس يقرأ يلينا قد هدخا ويلي خورا منوخون مخزمة مخ ناشد خا بيت مقرا Володя أخنم داي خرابة مليوزتون جرآزيتون ألدوزو ياخد كتمروخون لمسة خرابة دانا شكلخ من دانا ديوخون رابا بيخوا أهم زمتا چولن مودال أو دخوالا إنا ألتت باشمتا أدخويلا خشالا هودخ مبتويا أدخوش مفر سباي دانا تاما من خزمانوخ من چول آتورايا بني أمتن كت أوزو تاما بتبكت أمي همونيوان بشكل رابا فيلم بتاويلو خرابة بكيات ومغزخلون چول أني فيلم جداها ويب سايت هجانا آتورايا عادي اخنا نمارفخ بوش بشينا علاها اموخون عزيتون ورابا سبايدانا موريتون عبيتو رابا باسيمم يقرت جانا كتوزقا كل دني برخان شابيرت واديتون اخنا كلن ديابخ إيدا بإيدا مريم مطرس ماطق الخادكتت قد كل بني أمتن هذه خدية ورازي مبسمي بدني شلامة ديبخ بعدين باسي مرابا ميكا والودزا باسي مرابا بوش بشينا بسبارة وخال خاجة خيتا مدرتها بكا خموخون نيومتن مغبة خاجة ودو مدر أطفالان بروبلم بيورخد سكايب بيورخد كاميرا ليفا فايا سباي
афим хадрахвалов, афим шаклахвален, лахабаян матхаран катхохун катудзуха хайран ди, или барзоджет мякарта Елена, Роберт Джемо, ади афим бишкару лекатан, хаюлу лекатан, хават баси марабад Роберт, خرطة بتهابيران همزمتا أم يقرأ روبرت إنا عادي بتهمزمخ أم يقرأ رابي بروفيسور باريس سولوخانوف قد إلي خيانة مدينة كراسنودار وبراتو يلينا شلام لوخون يقرأ باريس Шабалю. Пшенати лохун. Мы приветствуем вас у нас дома. Борис Борисович, давайте начнем разговор с того, что вы расскажете, кто вы. Представьтесь, пожалуйста, и расскажите, кто вы и откуда вы, ваши корни, ваши ассирийские корни. Ну, корни мои идут от корней моего папы, от его родителей. Откуда они? Они родом из Ирана. Мне надо переводить, Борис Борисович. Асладиан инаман Иран, Баби Сави инаман Иран. Откуда из Ирана? Город Салмас. Иман Саламас. Вот. Значит, папа моего папы, то есть мой дедушка, Юханаев. Бабет Баби Юханаев. Как его звали? Георгий Исаевич. Юханаев Георгий Брюн Иса. А мама моего папы, значит, урожденная Худобашева. Емет Баби Ива Манбетуйтет Би Худабаш, фамилия Ива Худабашев. Да. Как ее звали? Ее звали Елизавета Павловна. Шимо Ива Елизавета Братхет Полус. Папа ее, бабушка моей Елизаветы Павловны, работал в Иранском министерстве иностранных дел и был поваром иранского посла во Франции. Кто это была? Мать вашей бабушки? Это был отец. Отец бабушки. Бабет Нани, кат Ива Шимо Елизавета, Плахева джу визирутет Иран, визирутет ведер джу Иран, у Башулева катхем хулиат, дани визирет Иран. Да. Две дочери, Елизавета Павловна и Марьям, Требнату Елизавета у Марьям, жили с папой во Франции. Амбабе خينا جو فرنسا عف ويل جو فيزيروت إيران جو أطرد فرنسا بالخانة وخينا جو أطرد فرنسا وبناته وينا تاما منه. Значит, образование они получали Сорбонне. ну, учились впоследствии в Сорбоне. جو مديتها ساربونا خينا واني بناتها تاما قرينا جو مدرسة وقبلنا الله يلبانا جو فرنسا. Елизавета Павловна, бабушка моя, мама моего отца, знала очень много языков иностранных. يمد بابي يليزافيتا بداي раба криши лишана. Ну, практически все европейские языки. И турецкий, иранский, она знала ассирийский. خشما لشانت أطلبات يوروب لشانت تركيا لشانت فرنسايا لشانت ديانة سوريا ورابا بريش لشانت ضيتي. И в ассирийском обществе она стала очень образованной женщиной. وكده أنا كدنشن فيول رابا سباي يولبانا إذا أنا بنات لك على وضع شولان بدايخ إناني بناتها كوبلنا رابا سباي يولبانا. Значит, дедушка, это папа моего отца. سافوني بابت بابي. В то время в Иране были очень ненормальные отношения между ассирийцами и мусульманами. إذا أنا جو إيران
Плашева, Мышихая, Мушерманы, Хаюта Лева Раба Спай. И всем приходилось очень долго воевать с иранцами, в том числе и папа мой, Георгий Исаевич, мой дедушка, воевал с Усавуни иранцами. Эдана Джудан Плаша Шурикеле, Плышана, Мен Фарсая, Мен Туркия. Иран воевал с Россией в этот период, Эдана Ива Плашат Иран, Мен Русия. а ассирийцы, ну, по крайней мере, мой дедушка и все его семейство, мужчины, воевали на стороне российских войск. وخزمان ديان سافوني وخزمان وبنيماتو بليشنا من أسكارة ورسناية من أمويدال بيجينا جداها بلاشة. В основном с казачеством من российским. كازاك إلى خا أمتا ورسناينا لخا جروسيا عدي لخا إيشتخنا بخايبخ لخا رابا كازاك تشخي ورسناينا إنا كجاني خشبوننا كتخا برشتا أمتا. وتعمل إيران إلى كازاك تفلشيلا. Впоследствии начался геноцид. من برهذا شورلا جنوسيد شيتت خمشاسة. И ассирийцы вынуждены были покинуть أتراي Иран. ديان مجبور وبلطيفا ركيفا من دا بلاشا من دا برمتا دخشونا مدايخ. И Худобашевы, и Юханаевы بيتوتت بي خدابش وبيتوتت بي يوخانايف. бежали через границу ركلون российскую. وتيلون روسيا. Их приняли в России, لخا كوبليلون جواترت روسيا. поскольку они сделали очень много для России, для казачества. سبب تمجو إيران رابا سبايشولان فيدنا ككازاك كأسكارة ورسناية هما شاموي دال فينا ولخا كاتي سباي كوبلون. Моего дедушку и бабушку, и их семьи царь, значит, принял в России и дал добро жить в Новочеркасске, в центре казачества. وشولا بيتوتت بي سافوني بيتوتت بي يوخانايف وبيتوتت بي خدابش لخا جوروسيا إدانا مالشا نيكولاي تريانا كوبليل جوروسيا ويوفل كاتي بساسا يوفل كاتي بيتفات جومديتت نوочеркасск كات إلى خادروانت مديتت راستوف. Новочеркасске, столице казачества. نوочеркасск إلى رشختا مديتت كازاك. Такой привилегии удостоились только ассирийцы, которые вот в этот период бежали из Ирана. إدانامدن من إيران فيلا أهريكتا ورسناية أطرت ورسناية ملشة أدخل رابا سبايك وبل خاك أطوراية كدني خين ملت أدخلها كابولا سبب أطوراية جو إيران رابا هو يرنك ورسناية. Казачество очень хорошо относилось к ассирийцам, и дедушку моего взяли в казачий там корпус, значит, тренером по стрельбе, он хорошо стрелял. كازاك لخجو مدينة نوочеркасск كسافوني كوبلون دخرابي دخمالبانا كجيل كازاك كتمالب فسباي تشهديبا أو رابا سباي بتشهديبا. А моего папу, значит, примерно, я не помню, в 14 лет, приняли в казачество. بابي كل بتربسر شنيا لبا كوبلون جو أسكارت كازاك. Ну и так он стал, в общем, они ассимилировали в казачество и получили все льготы, которые были, выдавались казакам. وكوبليل شول دارغ تشس كازاك ورابا سباي خيوتا أطفالون وبيزوي زهايرتا وبيشول مندي شو متفاد وإدانا ملشوتا كازاك ومندي دا كابل والبابي ليفر لتفا برشونا أرالغت كازاك وأن آتوراي كتمني مويدال شخيبة ومني مويدال آريفا جوداني بلاش وشركيبة جوشول شولان مني مويدال. Здесь же, в Новочеркасске, жила семья Худобашевых. ولخا جدام ديتت نوочеркасск شو تصلون بخابيتا تورسلون خابيتا كجاني وخيلون بيتويتت بي خداباش.
Familie Rusya edana çule aturaye çtevlun Yuhanov, Hudabashov, çule bi familie Torusnaiç çetfilan. Брат моего папы, Ваня Худобашев, Это двоюродный брат получается, двоюродный да? брат, да. Брунет Халувud Баби, Ваня Худабашев. Окончил Новочеркасский политехнический институт. Пурколе технологии бедсобыт медитет Новочеркасск. Ну, эти семьи жили до революции. من كم ريفولوشن چول خد خمن دیکو و مله انی چول ناشت همه جمليت نواتشركاسك خينا من كم ريفولوشن كتفيلا شيتت شوافر. Так как они были иностранно поданными, у них были паспорта иранские. واني چول ايوا خيانة ايران واتفانو паспорт الى ايران لما خيانة اطرد روسيا. Ну, вся семья Худобашевых в 1938 году эмигрировала за границу. Они, видимо, бежали от репрессий, да? Никаких репрессий не было, но видно было, что коммунисты очень к своим относились плохо, а к Может, иностранным если они бы не бежали, они бы тоже попали под эту волну. Конечно. شيتت لايتمنيا أمدان دانت ستالين لخويلون رابا خربشولانا رابا ناشد وكلون رابا ناش قتلون هرد خبيتاي من بدفاتي لابولي وناش لغا بدايا كامودي لابولينا ماتويبا بيجولا مخايبا وهيش خاناشا لغا بدايا مودي لبيتها وكاموات خشولان بادنا ورابا من اتوراي ديان ادانا فشلون سهد وبيتوتت بخدابش إدانت كتشورت بخواتا شيت تلاي شوا تلاي تمانية ورميلون كتلازم لما خبلاتا كت أني دا لا Юханаевы не успели уехать. بيتوتت بيوخانايف لا ممطلون مخبلتي بخدابش قلتلون يوخانايف فشلون У جور них было أطلون большое хозяйство. أني يدفعون بيتوتا جورا Не успели продать. لا ممطلون زبني ولا ممطلون بلطي. Братья уехали. И остались в Советском Союзе. وبشلون إدانا خينا إيفا سوفيت يونيون من بر ريفولوشن خينا مالجا لتفا أطرا إيفا سوفيت يونيون. Вообще наша фамилия не Суруханова. مارا فاميليا ديان دوس ليلة سوروخانов. دخمر إدانا مكرا بايس فاميليا إلى يوخانايف. Да. Папа вынужден был взять эту фамилию какого-то своего родственника. بابي إدانا مجبور و فاميلو شخلب فالا لم دامود خزمة بيولي بفاميليا سوروخانوف ودوكومنتو شخلب هيلا من جيبت يوخانايف مجتبع لجان سوروخانوف. Потому что после революции, ну, и во время революции он был на стороне белых. سبب من كم ريفولوشن من كم تيلون كومونيست وفيلا سوفيت يونيون بابي إيفا جو أسكارت ملشة وإيفا أم كازاك أم ملشة وآف ليفا كومونيست. Воевал в армии генерала Краснова. أبون فيلي أسكر جو أرمية جنرال كراسنوف. И поэтому практически всю жизнь до смерти ему пришлось скрывать свои истинные корни. وهل يوم تموتوا أو انتشوا خميل كت فاميلو شخلبول ولا دلهم هج خمنة كت أناشا فيلا جو أسكارت ملشة وفاميلو شخلبول. Худобашевы уехали, и мы потеряли связь с ними. بيتو تدبي خدا باش خشتون مخا ومبر هذا اخنا لتفعلن هج خاي صورة منه. Это были единственные родные, дорогие люди моего папы. أني رابا كربة خزمان وكبابي رابا كربة وهمش خينا مويدال وخزمايتها فيدنا مويدال وخشلون وادخل لاضلون إيشنا. Но искать в тот период, в советское время, нельзя было. دانت سوفيت يونيون اخنا ليام صخبة طابخ وباري وليشو كيف لخا كت ليصورة لتفا من أطرافات الدنيا. И они практически ничего друг о друге не знали. خابو الدوخينا ليبا بداية هجمندي أدخدا وراتشو لخيوته. Наступил 2013 год. Прошло 80 лет с момента, как
мы расстались, наша семья рассталась с семьей Худобашевых. ورونت ماليشن من دويمت قد أخنن برشلن من خزمانن من بيتوت بخداباش وتيلا شيت تريل بتلتاسر. Поскольку в советское время невозможно было вести поиски своих родственников, живущих за рубежом. دانت السوفيت يونيون هج خاناشالي عمصفة طاويفا برخزمانو جو بريشة تربات الدنيا هج خا يسورة لتفا من هج خا أطرا. Кроме Худобашевых, за рубеж уехали братья моего дедушки Егора Исаевича. И тоже мы не знали, где они, куда они уехали, и не знаем до сегодняшнего дня. شوق من بيتوت بخداباش خزمانة سابوني من بيتوت يوخانايف وبأني بلطلون من أطرة السوفيت يونيون خشلون الفدر لنا куда они уехали? Ты скажешь нам в Аргентину, да, кто-то у вас уехал? Была информация, что они уехали в Аргентину. اتفرد information كت بلشت هذه بخيشة أطرة أرجنتينا. В 2013 году وشيت تريل بتلتاسر. в Краснодар приехал из Голландии ассириец, جو звали ديت его كراسنودار Володя. تيلة من أطرة هولند خا أتورايا شمو إلى Володя. Они, значит, были приняты нашими друзьями-ассирийцами и пригласили нас на встречу с этим Володей. И то, что мы не могли сделать за 80 лет, мои родители, этот Володя, будучи корреспондентом ассирийского радио, значит, имея свои какие-то каналы, способы поиска, он буквально за полчаса нашел одного из наших близких родственников Худобашевых. Вот этого мальчика, его Исаак. Я переведу, Борис Борисович. У Мякра Володя Мдантиль Хамдитет Краснодар, Джудаха Бейтет Хорватени, Бне Олтан, Борис Мякра Борис Маред Будбетедиен, Лехахнат Пеклан, Ам Мякра Володя, Чид Вахкате Атива Леха Бейтени, Кат Хамзмахва, Авиваран Хамзамта, Шкалан фильм, Уэдана Мадре, Мякра Роберт Уирракат, Хандахт Удзу Хайурла, ویلا خرابه سپای همزم تا چول من دی هوکیلون کاتن اینا دخت من مکر والوجه التت پاشم تا او فیلم خرب لامون تلان متخفال جدا هسایت دیان و مکر باریس ماره کت جو متکت پنج ساعت جو همزم تا مکر والوجه البلفت لخطره زیجه مارا بليخل جو تشماشن جو راديو اتل رابا يسورا يا رابا يول تشكلتها من عطورا تشول الدنيا وفدل خطرة زيج البال بكر وضيلا كد خزمانا كد إينا من بيتوت خدابش دول مغزوية شجلة إيساك أيا سورة يالا كد إيل لخجدها شجلة بخايل جو أطرد ألمان وميقرا والوزا مشخلقاتو ومزمبخ أمو وبتهاويلن همزمتا جداتيت بتهاويلن خاتبكتا مدرب يورخد سكايب بتبكخ من داناشا عدي إلى جوراناشا إلى دكتور بتهمزمخ أمي أها إلى برونت خالوبت مكرا باريس. Это ваш двоюродный брат, правильно? Двоюродный брат. Да. А вот этого моего двоюродного брата отец и дедушка с бабушкой. Это вот, значит... أني إن بابت دا هيالا يمو بابو نانوتو وسابونو. Это Худобашев, да? Худобашев. Как его звали? А вот не знаю. А отца как звали? Ваня, да? Ваня. Ага, или о Ваня Худобашев, как или Брунат Халуват Мякра Борис. Ага, Яла или Брунат Ваня. لخ اشتفت لا
Лишана Трусная, чтевтля на долгую добрую память дорогой тете Милане. А кто такая Милана? Мария, это сестра родная у бабушки. Чтивуна ага шичла ювуна к Милана кат иля хатет нанутет мякра Борис. Леха чтивена кат Исак иля Трешина аджаярх мдитет Новочеркасск шитет альпо аджамот лайтла. Вот где можно найти по-ассирийски написано, это, кто вот это вот. У Алдаха Шичла, а вы не знаете, кто это? Нет, Я это знаю. отец Вани. Это жена этого, а это Худобашев. Это отец Вани. Как его звали? Это отец Мы Вани. не знали его имя. Вот здесь вот надо Бабушка узнать. это Ордак. Мгм. Вот это бабушка. Они Аха Шичла А папин дядя это. шитет лай арба دوستانتا آنالام سانکاریان دخل موچتی بنا لیشاندی انشتی بنا اینا زلام سکاپلیتن کاتی رابا زحمت لکاریان خا چم سنتنیان کشیت تلای أربع أسري خمسة ب لا برمليمو أني إنا بابا ويما اتفانيا خدا باشا شمت يمو إيفا أوردك شم بابو ميكرا بوريس للبتخارو وأنا قلت باشام طلاب سانكاريا عادي بقرد من ميكرا بوريس بود خيوت جانو خدش هاك بود جانو بود دويل بانت كتقبلولي ومود خيوت هريتها Микроборис, Джудаха Атра, Джудаха Мдита. Борис Борисович, ну давайте мы сейчас немножко отвлечемся от темы вашей родословной и поговорим немножко о вас. Кто такой Борис Борисович Суруханов? Начните с того, что когда вы родились, и расскажите про свою жизнь. Хорошо. Я родился в 1937 году. Беревен Анна Шитет Альпочамот Лайшава. В городе Шахты. Джумдитет Шахты, Катила, Чесмдитет Новочеркасск, Хадерванет, Мдитет Ростов. Мои родители, Борис Георгиевич Суруханов, Баби Юханаев, Борис Георгиевич Яни Брунет Георгий Суруханов и на дус фамилию Юханаев. да, но Борис Георгиевич, настоящее его имя Бернар. И на дус шему Ива Бернар. Вот. Его жена, русская женщина, Джвир Лурснета, да, на которой он женился в Шахтах, где я родился. как звали маму? Маму звали Полина Николаевна. Шемет Еми Ива Полина, братет Николай, бабию Еми Джвирина Джумдитет Шахты. Вот. И до войны, до начала Великой Отечественной войны мы жили в шахтах. هذا دانت كشوري لبلاشة تريا نشيتت أربيخا أحنا خيبة جمديتت شخطة. Папа работал механиком в одной государственной организации. Баби плахова механик. Когда началась война, мы эвакуировались и должны были ехать на Кавказ, А куда вас эвакуировали? в Грузию. Амдан Шурыла Тбилиси должны Плаша, были. папу как работника завода, да, видимо, эвакуировали. Ну, они перед тем, как немец входил, они взрывали заводы, там все. Папа был в этом батальоне, и они взрывали все. Но мы не успели уехать. Амдан Шурыла Плаша, Дахмира Бекра Борис Бабу Ива механик, Джуха Чурхадет от Руссия. У Данет Плаша, Амдан Алманая Шурылун Карбуна Чиздани Джурам Динат от Руссия. Они чули Чурханекат Этфа Джудани Джурам Дината, Эдана Лабулева Рыка Менден Медината и Чет Ива Плаша. Катамсива Матлихива, Бомба Тарсива, Раба Медиана Тарсива. У Бабет Мякра Борис Авда Ламум Тыла, Ав Биаби Ясур, Биаби Чула Бейтуиту,
Джер лабливарун атрад Джорджия. И на ляму тынун палты ман мдитет шахта, алманая тирун тама, ухина дверун урхата. У нас в семье было два мальчика. У папы и у мамы, значит, я, Борис, и Юрий. احنا ايضا تري ياسورخ وتري بنونا انا واخوني يوري. Он был старше меня на 11 اف лет. مني جور وخت سرشن. Не успел уехать, значит, нас окружили немцы, и мы остались в оккупации. احنا لامن تيمن بلطخوا والمنايا تيرو المطيل مدينة راستوف وشول خادر وانا راستوف وقتا فشلن تاما وشول خادر وانا إيفا المنايا вила оккупация وفشلن تاما. Но когда наши войска, значит, взяли то место, где мы были, выгнали немцев, мы уехали в Грузию. Это в каком году было? Это было февраль 42 года. يرخد فبراير شيتت اربي армиет Совет Юнион تيلا وراجوم ديتت راستوف من ديتت شاخته المانايا تلطلون من تاما ركلون من تاما والخاتب تخلون واخنا مصيلون بلطخوا من شاخته وخشلن اطرد جورجيا. Эдана Республика Джорджия, атра Ива Совет Юнион. Там я закончил среднее образование. Там она Пуркована мадраса, Карьеванджу мадраса. Общее образование и музыкальное. У мюзик, мадрасат мюзик, Карьев. На чем вы играете? На флейте. У Карьеванджу мадрасат мюзик, классат флейта. Вот. И по окончании школы я уехал учиться в Краснодар, где жил мой брат. Мабаргада, Мабарбакат Пуркали мадраса, Ана Манатра Джорджия, Тили Лаха Краснодар, Ахуни Лаха Чхаива, Тили Лаха Каткаран Джул Бетсоба. Вот. В Краснодаре жил мой брат и работал в медицинском институте спортивным врачом. أنا مدتيلي لخمديت كراسنادار كارن وتكنولوجي بتسوبت مديت كراسنادار أخوني دخت من ميكروباريس بخايفة لخا أف بوركوفا بتسوبت دكتور مديسين وبلاخبة جو بتسوبت دكتور مديت كراسنادار إلى دكتور داني талант спорт. После окончания института я окончил аспирантуру. منبر قد بوركالي بتسوبت مدينة كراسنودار تكنولوجي دخت مران ميكروبوليس كوبل بوش الله يولبانا аспирантура مدينة كراسنودار. С 1964 года منشيت ألبو الجامو اشتي أربا. по 92 год هل شيت ألبو الجامو الجيتري. я преподавал в политехническом институте. أنا بيشبن رابي профессор جو технологии университет مدينة كراسنودار. Борис Борисович, ну, вы рассказали о себе, рассказали о том, какое вы образование получили, но о своих детях, о своей семье. Сколько у вас детей, сколько у вас внуков? У меня 3 детей. Мякра Борис Атлетла Ясур, имена, 2 мальчика. 3 бнуна у брата. И дочка. Имена назовите, пожалуйста. Значит, старший сын Юрий, Джура Бруни Юрий, второй сын Борис, Сура Бруни Борис, тоже Борис Борисович. Борис Брунет Борис. И дочь моя Сурта брата Елена. Елена. Все они получили высшее образование. Чула я сура кублена Элая Юльпана, чудо пуркана Бетсоба. Мальчики закончили тоже политехнически, да? Да. Бнун Корьена Джу технологи Бетсобет, ичет Мукраила Мякра Борис, Лена.
Лена Я экономический факультет. У Лена хина джудебет собет кат мукроила мяграбарис и на крытала экономист. Борис Борисович, сколько у вас внуков? Она Бакурович, У меня 4 внука, Этли Арпановичи, 2 мальчика. Бруну, От младшего сына Осура Бруни, Этли Требнуна. и от любимой дочери тоже 2 внука. Мальчик, девочка и У мальчик. брата Елена, Этли Треясур, Этли Трейнавичи, брата у Бруна. Девочка Марианна, Брата Марианна. а внук сын Георгий. Навичи да Шиму Георгий. Хит надо... Изумительнейшие дети. Раба Содану, Раба Хали Ясурна, Ухатна, Барзоджет Елена, или Дафтмарян Роберт, Ката Хафин, Бешкалу Леката, Атурайла, Бне Атраджорджила, Бетхамзима Харта Амна. Так что ассирийский род продолжается. Накра Борис Раба Багдайла, Кат Хатна или Атурая, Навиджу и на Атураю. Дочь моя вышла замуж за чистокровного ассирийца, так я Мара думаю. Раба Багдаева, Кат Братич Вертла, Ма процента Атурая. Так что ассирийцы пошли рождаться Это уже очень здесь, в радует, Борис Краснодаре. Борисович. Борис Борисович, вот ваша мама была русская, но вы говорили, что она всегда Мама была готовила русская, и поскольку мой папа был старший сын в семье, а у моего дедушки, у папы моего, было еще, были братья Шура, Яша, и 3, значит, 2 еще. Джубетуитет би Баби Ива Джура Бруна, Мамбардав, Этфабуш Сура, Ахунвай, Хатфаетфа, Ахуна Яша, Ахуну Шура. Да, они были младше папы, и когда он женился на моей маме, И когда и он дан Баби Джвиры урснайта, она практически ухаживала за детьми. ай тила чалу Поскольку мама джубета, умерла, ай тила чалу джубета, хмата литфа, хмата мунихтва, у этфа сур ясур. Ай хумитена ан сур ясур. Эдмевато барахмето хумитена. жила в семье отца и достаточно быстро выучила ассирийский Ураба язык. джанджи липла лишанет суирая, у хамзун мувараба спай, пармуева чулеменди. Она была очень умной и волевой женщиной. Раба гонента, раба брахта бахтова, раба пармуянта. Поэтому все ассирийцы рода Сурухановых, да, и Худабашевых, они всегда прислушивались к маме, и она была как бы, ну, таким старшим. Чуле хазманан бетуйтет худабашев, у бетуйтет Юханаев, чуле икарач матива ал йемми, ай ива джурта чалу, ива джурта джудо бета, у чуле икарач матива, у ната дждо кива, хемезман дайн варава чесчуду. Ее любил свекор, Хемяну раба чбаивала. и никогда не было проблем, что ассириец женился на русской. وهج خايمة لتفا أدخا بروبلم لتفا أدخا بوكارا كت أها إلى أرسنيتها جداها بيتويتها Она прекрасно готовила все ассирийские رابا سبايش блюда. بشلا بالنشول مخوليات سويرايا. И практически у нас все друзья у мамы были, знаете, ну, в нашей семье были люди из ассирийских семей. وشول أزان أتيان جوبيت الدين شول خوربات خابوريات الديمي إيفا آتورايا شول يسورا يبتها شكرتها إيفا من سويرايا. Мама была очень красивая женщина. يمي إيفا رابا شاكر تبخته. Вот мой папа тоже был очень красивым ассирийцем. وبابي رابا شابيرا رابا سودانا جوانكا آتورايا. Они روبرت очень عدي любили مغزيل друг من قربة друга. عشتشلا رابش مغبيبا ويدال رابا بخوبة خايبة من ويدال Очень любили. Прожили 50 лет. خمشيشن خيلو من ويدال. И было страшно смотреть на папу, как он страдал, когда мама умерла. أمداد يمي مونيخلا بابي رابا خشبادة من برموتو. А что здесь написано?
Лишана Турсная, Алдаха Шичлеч Тефтеля, 16-й год, что ли? Нет, не может быть. Нет, это 26. число, наверное, как число стоит. Наверное. Они родились 24. Весь фотографический архив, который находится в нашей семье, все 80 лет хранился и охранялся моим папой и мамой. Чули шичлет бейтуйте дият, архивет бейтуйте дият, алитманишн хумьена баби уйми у мбархада хумьена мякра барис. Когда ушли мои родители, Мбар мотет баби уйми. то моей дочери Бог дал такой дар изучать традиции жизни и быть нашей семьи, нашей родословной. Мбар мотет баби уйми, Лена брати بخيلة آلها يوانا أدخى برميتها أدخى هون كت مغوبة و أتشريتها أني شجل أشول من دي خميابان يطاولون وهادي أني شول شجلان وشول تشريت بيتويتان بوش سباي بدايلا يلينا. Она не только приумножила всю фотографическую ценность нашего архива, но и пошла очень далеко вперед, она изучает родословные каждого нашего родственника. Будчутха хазма, будчутха шичла, Елена сухситала, букартала, кат ята бушраба, кат ята хазма, мандым хазма, мут ясура атлу. Часть Худобашевых, рода Худобашевых, живут в Тбилиси. خاصة من بيتوت خداباشف بخاينا جو تبليسي أطر جورجيا. И если этим летом, в 2014 году, нам удастся туда поехать, то Лена намечает встретиться и поговорить со всеми оставшимися. خيلت علىها قطة عشيتها شيت تريال برباسة نمسخ أزخ جورجيا لنا بيتبقى من شول خزمانا. И у كتقينا تاما كتقينا من بيتوت خداباش. И у нас появится еще много, мы так полагаем, информации. وإذا أنا بشرب information بتهابيلا. И тогда цель и желание моих родителей, бабушки и дедушки Леночкиных, сбудется. ونيشت كتتفعلون بابي ويمي كتيطيبا بتخزماني بتتمم بيداها تبكتا اخنا نبيطخ اني خزمان موفينو. Я считаю, что вот ту работу, которую делает Леночка, ей просто цены нет. И я считаю, что за это ей Бог пошлет много добра. Это так просто не проходит, это великое дело. نقرا باريس مارا شولا كتفادولا يلينا سباي شولا بخامات التشقيتا بخامات الدنيشتشل بماتشخت خزمانة على بديابلا باسمويتا وبطلابلا من على شول سباي شولانا كيلينا كدا شولا كتفادولا. Это великий труд. هرابا سباي شولا. Ну, Лена. У Лены много информации, в некоторых вопросах больше, чем у меня. Сама зода джу дали чула букара information اتلا Лена бушрабач мат она من Димашуюн и на Лена чула من Дигдаза. Я бы хотел, чтобы она частичку своей информации дала вам. وأنا بين أدي يلينا همزمة. И вы увидите, какая она прелесть. وبخزيتون чма هون أنت брата Вот фотография, которая сейчас у тебя в руке, расскажи, пожалуйста, кто на этой фотографии. Ади Мякра Роберт Махзила Ашечла, Улена Бетхекия, Аниманина Алдаха Шечла. Это самая старая фотография. Ага, или Оменчуля Атика Шечла, Джу архива Диан. Примерно 1880-х. قربت شيتت 1880.
Она сделана в Константинополе. Агашич ладжришуна джо Константинополь. На ней моя прабабушка Алдагашич ла иля нанут мякрабарис. Елизавета, Елизавета. с отцом и с сестрой. Бабо у хату. А, Там дядя. да, и дядя ее. А что за дядя? Видимо, брат отца. Брат Да, отца. брат. У мамунат нануте, мамунат Елизавета. Вот потомки вот этой сестры, прабабушки Марьям, они живут сейчас в Тбилиси. نافجو نتيجة داها خاتت نانون تاني قد شمو إلى مريم عادي بخاينا جو تبيليسي Да, нам бы тоже хотелось встретиться. ورابا بيايخ تركخ من داني خزمانا. А вот этот дядя, который на фотографии, о нем что-нибудь известно? Ничего. Вот пока неизвестно, но мы нашли тоже представителей фамилии Худабаши в Тбилиси. Вот, и тоже вот летом хотим как раз выяснить, может быть, Она букары буддаво мамуне, кат алдаво шичла, как его звали? неизвестно. Шимален абдаю алдаво мамунат нанунте, Отца звали Павел. шимет бабет Елизавета Ива Полус, Павел лишанурсна, ахуну шиму лен абдаю, уал шичла лит чтива, Елена Мара кат мучхана хачма хазмана, джутиплес, бальчет хави навиджа натиджет даво мамуне. Лена, ну немножко о себе. Ты тоже выучилась, как сказал папа, в университете. Откуда у тебя такая тяга? Ана Букары, Лена, Мича, Тил, Анитахманято, Тилунгато, кат Буташита, Бутчудаменди, Ахуба, Мича, Като, кат Хамяла, Убуш Зодамендията, Бутчула Хазмане, Бут Суряй. Спасибо. Ну, у меня интерес был с детства, наверное, к истории семьи, но он появился не просто так, наверное. Все-таки у нас принято было рассказывать вот, о истории семьи. منصوريتي تخمنت أتلي أنا سورة أنا جربستن وهم ششمتهم تشيت البيت ويتدين من نانوتو من سابونو من بابو من يمو همش يلا سورة من جربوس لجو أدخبيت ويتا كتخاميلون شول أدات شول تشيتا وهاجي كي يسور أن يسور جربوسنا بدني تخمنياته بدأ برميتا. Ну, поскольку в семье сохранились такие фотографии, тоже я считаю чудом, потому что много было сложностей в жизни у бабушки с дедушкой, поэтому сохранить их это, конечно, أني شفت لخامته إيفارابا شاتون إدانا بيدني بلاشة كتفيلون بريفولوشن خارطة بلاشة تريانا ناشلي وبداية داخ أركيبا كجاني سخفيشيوا إنا أني شفت لآتيك خمينا خاجولتا أرخيف خميونا عربا جورشو. Можно я скажу? Можно, конечно. Вот еще будучи маленькой девочкой, учась в школе, Лена гала сурта ела суртва бакраева джумадраса. она узнала, что в Краснодаре есть ассирийская община. Елена дыла каджу Краснодар, и тен шота путат Суряе, и тен ха-центр, и чет баджмайна Суряе. Она попросила меня, чтобы я отвел ее в эту общину. Умыракат и лабали тама, джудая шота пута лабали чет Суряе. И она сразу начала активно участвовать в работе этой общины. ومن Лена хамашавитла, шота пута джудилет, медитет Краснодар. Она и в ансамбле танцевала, да? Она танцевала Чирагдрава ассирийские джудаста танцы. дракады, лепхава лишана. Появилась учительница ассирийского языка. Она стала ходить на курсы ассирийского языка. את פרבי, את лишана Суряе, у Лена Брышева, которая павала лишана. Кто была учительница? И ну, там несколько. великолепно Она выучила тут жила?
письменность сицилийскую. Edana lecha analen vogdaya Rabbi Taisia kat ila adi jumatet kuila asar akhnan itlan juda hasayt diyan khat pakta hamzamta من Rabbi Taisia ikaram kato edana Rabbi Taisia lecha jukrasna darva u lena لبتلا تشس Rabbi Taisia ليشان diyan u man ala mankhla Jibrail bit alkhas edana chmalet falishanak Я Суряя Джумдитет Краснодар. И с этого момента она очень активно и целеустремленно занималась изучением своих ассирийских корней. ومن دوما لنا تخشورلا دايا بوشروبا بوشزودا بوت سوريا وبوت архивът бетует джанан у чудоташ итат Суряя. Лена, ты до сих пор помнишь буквы, да? Вот все, что ты учила. Ну да. У нее хорошая память, она должна помнить. Помню. لأن بتخيل كت لبتيبة أتفاتت سورايا وهالآدي شمسة قرية ليشانا ليلة بدايو إنا чтевята شمسة قرية. Ну, я думаю, что используя письменность, можно и выучить язык. Очень Если, можно. да, если Можно. захотеть. Думаю, что У нее так вообще и к есть. языкам способности. Но это качество, вот изучать свою родословную, интересоваться своими родственниками, это не просто кто-то ее этому Это у него в учил. крови, Борис Борисович. Это дар свыше. Да. Это свыше дар, понимаете? У меня такого не было, о чем я сейчас страшно жалею. Я столько информации мог набрать у всех своих родственников. Я же всё ذكر равно- باريس مارانا رابا بشامون كت تشول خيي أنا أدخل خوبة للبيي دخ عادي أتلا أخوبة أتلا براتي كخامات التشريطة كخامات داني تشول أرخيف وتشول مندي وبوش زودة يطا بوت سوراية بوت خزمانة وبوت تشول تشريطة أطوراية مرا أنا خلخ خوبة لتفالي تشمت أها خوبة عادي أتلا براتي ورابا بشامون كت لتفالي أتخ خوبة. Главное, со временем у нее эта тяга к этому не уменьшается. وآها خوبة تلهيني كتبوش بتزايد لباصر. Я бы хотел, чтобы она свои вот эти качества передала своим детям. وآها خوبة أنا بيعين كت يلينا آها برميتها وشومت إتلا متخمنياتها ملبالهم كياسور جانو وشوكانهم كياسور جانو وأنا تلهيني كتتخدمت هويا. Дай Бог ей здоровья. Спасибо вам, Борис Борисович, за такой разговор насыщенный, спасибо за историю, спасибо за все, за то, что это, в конце вы концов, такой это не человек. наша история только. Это история, все ассирийцы как-то связаны друг с Да. другом, невидимыми и видимыми нитями. Да. И вся вот эта работа, которую совершала Лена, она в конце концов на мельницу ассирийской истории. Да. Она сделала не только для себя много открытий, но и где-то мы с вами переплетаемся. Да. Мы еще не знаем, родственники мы или Может не быть. родственники, близкие или не близкие. Ну даже если мы не близкие родственники, но мы одной крови. Да. И это очень важно. И поэтому я очень надеюсь, что вот эта ее вся работа, за эту работу ей все-таки Да. большая медаль будет от Бога. أبخارت كت بتولا براتي بود تشريط بيتويت الديان أهليلا خار تشريط الديان أهيلا تشريط السويراي سبب أخنا نشولن أتلن يسورة خامن دوخينة أخنا نشولن بليت بخمن خادوشة وشولن جرهاويلن يسورة بربزبخ وخجبخ وشوت شتشلا شوت تشريطها بود شوت خاناشة ليلة خا الدوناشة وبيتويت الدوناشة إلى تشريطة تشولة وقتنا نجر خامخلة ومزيد دخلة ولا تلكخلة واشولت كتبتو لبراتي قتليهيبي قتليتانك وبتبايش وبوش بتزاد وألا يغلى باسمويتا كداها شولت كتبتو له
بناهم كان مغب احنا اني تشول شتشلت كات يلنا عادي مويتهلا مغزويلا كاتن بتخامخلون تودخون كوبي تشول ما تخلون جداها ويب سايت هاكي هنا طورايا مغزخلون كاتوخون تودخ فوتو جاليري واتلان هيبي اني خزمانه عادي مكرتا يلنا بايتاني اخش معي مزمانه قدن خزمان كتادي بلشت بخزي وبشамой като. Лена, пожалуйста, что ты хотела сказать всем, кто тебя сейчас слышит? Ну, я хочу передать большой привет всем родственникам, которые нас знают. и видят قبل сейчас. شلام تشول أتوراي وتشول خزمان كتادي كاتي برزايتهم. И в России, и в Грузии, Грузия, Джорджия, и за рубежом. وجوبريشا أطرافات الدنيا. Но мы не всех знаем еще пока на сегодняшний день, поэтому قلت باشام تأدي تشول خزمان نحن نهلا لخ بتاعي لخ مشخي. я хочу обратиться ко всем людям, кто узнает в этих фотографиях, может быть, людей с фамилией Худабаш, Юханна, узнает своих родственников. Вся информация будет на сайте. Мы будем очень рады узнать своих родных. بطلبوا من تشول خزانة وشمانة كتادي برزايتهم وبشمايتهم كاتن. يطيتهم جدني شتل خامن برسوب يطيتهم لون بلشت هذه خزمانة يا شبابة يا هابيتون خزية أني ناشة رابا بطلبوا منوخن تشتوفون مخبرون تشولو انفورميشن بتويا جداها سايت هجانا أطورايا وبتهابينا دي صورة وماسيتون شتفيتون مخبريتون وقتا من شلوخن بتهابزنخ. Я хочу поблагодарить Жанну Юханову за сегодняшнюю встречу и вообще за все, что она делает для ассирийского народа, для всех людей наших. ادي لم دا دخت ترجمان ونالي هم زمان تكتون يلا يلينا خج من خبنت لكاتي بوجاني هم زمان يلينا بطعنا لمنتها من دافر خانة كتخنا بعد بخ جداها ويب سايت وكشول اتوراي متبوكي بخ خزمانة منويدال رابا باسي مهم زمان تون يلا دوستانيتها كاتي من خبنت لخات خقرة وانا عادية فنجاني كجاني خقرا وبانا معرفان كيلينا ويترابا باسمتها كداني هم زمان كتون يلخ тенант Мантевах Менах. Борис Борисович, вы что-то хотели сказать? Сейчас много ассирийцев в мире вас видят и слышат. Да. Вот от чистого сердца, от то, что у вас на душе. Я бы хотел сказать, что ассирийцы, в том числе и наши родственники, разбросаны по всему миру. Мякрабарис Маракат Чуля Атурая Бурбызина, Джучуля Дунья, Джучуля Арпа Паньята Дунья. Кто знает, сколько появилось новых худобашевых. Мича ятахчма итенади Джудунья Худабашев, кат ина навиджунати Ден Хазмана. Юханаев. Я Юханаев. Поэтому вот эта работа, она должна быть направлена на объединение всех родственников. У Аха Перхана Джерлат Халек, Аха Хамзанта, Уанихина Хамзамята, Утпакята, кат Хавинун Ясура Чутха Хазман Хазмаджану, Утарки Мульдан. Если вы в этой информации увидите что-то близкое к вам, или вы увидите людей, которые вам знакомы, أن عادي أخنوخن يطيتون جداها فيلم كت بغزايتون أني شش لكت بخزيتون أن يطيتون خامن دني بارسوب يطيتون شتوغن كاتن. сообщите, пожалуйста. Мы будем مخبرون вам очень شتوغن كاتن. благодарны. وأخنا تنانت من تبخنا شلوخن ورابا بخادخ. Дай Бог вам здоровья. وبطلابا فان باس مويتا كتشول بديهم تفسير. Дай Бог вам здоровья, желаю вам счастья, بطلابا успеха, فان удачи, مانشيتا باس مويتا كتشولوخن. долгих лет жизни. خيوخن هذه خدزة ياريخ. До встречи, если такое произойдет. هذه توم بصيخ خدزة همشا جخيوتوخن هذه سبايشولانا واتليهيبي بتبكخ ام خزمانا وام تشول بني امتن رابا بخادن بيتشوتخا تبكتا لينا
Спасибо за сегодняшнюю встречу. Всем желаю всего самого-самого أنا доброго. بطلب من تيتا كتشولة ورابا سباي شولان بطلب من ألاها كتشولة بني أمتن Здоровья и процветания. هاويتون سخ سلامت وتشولة شولانوخون هاوي سباي До свидания. وبشراكم شينا كتشولوخون بني أمتن مغب وبأنا بيان شوكم شينا كتشولوخون كتشوتخا أطورايا سويرايا قد أدي بغزايا وبشمان توقاتن احنا نرابا بغدايا بخ قد أدخا برسوب اتلن أدخا بني أوتا اتلن قد جاني بدايونا دخ أطورايا جاني بدايونا دخا من أوتا ديان وخامويونا أها تشريتا وباي برزو دايتي من شوتخا من نوخون چود باي همزم بود خزمان الجانو بوتاشيت الجانو چود باي ما تشخرون خزمان الجانو اخنا بيرابا جوتا خادوتا بتهمزمخ ومن شلوخون بتبكخ وبتهابينا ادخت باكياتا بيورخت سكايب بيورخت انترنت داخل بايتون اخنا همشا حاضر وخ من شلوخون همزمخ شتوهن كاتن مخبرون كاتن جو فيسبوك ماسيتون مشخيتون كاتي Жанна Юханова, Маситун Мачхитун, Гараби Володя Сергис, Джурусия Итхасайт, Одноклассники, Уптама, Кати Амсы Мачхи Атурайт Русия, Джускайп, Уб Ана, Умягра Володя, Амчули наши Хамзумовых, Би Раба Джурта Хадута, Манчулохун, Бетхавилан, Хамзамята, Утпакята, Чтувун Катан, Махбарун Катан, Имейл Диан, Чтивина Джуда веб-сайт Хагяна Атурая, ماسيتون شتفيتون واخنا بتجربخ كتشولوخون تشود باي ماتشخرون خزمانو اخنا نشومت تشمسخ تشومت اتلانجو خيلا بتقودخنا كتشول بني امتن بطالة وخ من تن نشولوخون هاويتون باسيمة بوشو بشينا هل خاجاها خيتا